Taltham romwi bata manya wngjak Dalbidal block ni bisingo khopjak amchaini bwrwichwk burairok. A patimungno twi Mandai block bwskango khadumani phunuk laikha pha salo. Borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwjakya hwnkhe phaina salo lahar kasumungo ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha bwrwichwk burairok. Tamni bagwi norok tini deputation ni lama mana hakha? Bata mayani bagwi chwng salainani phaiya, abo tini deputation khaina nango, hwnkhe chwng khainani bagwi phaiya, bata maya. Bata maya. Tal bwswkni bata maya na? 3 mas wng tongkha, iko mas sama bai. 3 mas so khai kai tongkha. Hwnkhe oboni swkang rok khe manwi da tong? Je o vote ni swkang hwnkhe mano do, vote lai thango, hwnkhe mas mano. O chongmari laimani yagulo khe manliya. Manliya. Tamni bagwi maya? Sito tamni bagwi bo bui riya wng tongkha, bo chwng sai manliya. Tamni bo riya. Bo amchaini phaikha? Chwng de Khurumpui. Khurumpui. Tomungno tini koklamni bisingo norok tomungno nokno asa rwjak khe tamo hai yapri rok senai nokni bwkhaktwi? Chini bwkhaktwi je abo to yapri sejak wngwi iko, obo to aboni bagwi iko tabo deputation rok khai nai je mano. Deputation rwmani yagulo tomungno wngya khe tamo rok uansuk tong? Tamjani khaijakna abo saimanya ko tabuk. যে আপনারা যে আজকে মান্দাই ব্লকে যেটা আপনারা আইতেছেন, যে আইছেন, কিসের জন্য আইছেন? আমরা 3 মাস গত হইয়াছে। এমনি আজকে জুলাই মাস, 3 মাস গত হয়েছে 2000 টাকা কইরা। এখন পর্যন্ত কোনো খোঁজ খবরই নাই। অবরোধ করতে না এখানে ডেপুটেশন দিব, এটা সঠিক আমরা কিছু জানা চাইছে না এখন পর্যন্ত। আমরা তো অসহায় লোক, 3 মাস গত হয়েছে, কত কিছু আমরা ভুগতাছে। শুধু আমরা ভাতার উপর নির্ভর। আমরা বুড়া ভাতা, আমরা কি কাজ করতাম পারি? কিছু কাজ করতাম পারি না। যখন সরকার বাহাদুর থেকে আমরা 2000 টাকা কইরা মোটামুটি বেতনের মতোই আমরা ভাতা পাইতেছে, এটাও এখন আপাতত বন্ধই, 3 মাস গত হয়েছে। এখন অবরোধ করব না কি করব, এখন সঠিক জানা যাইছে না। আমরা যে প্রথম উদ্যোক্তা, তারা এখন আইয়া উঠছে না, কি করতাম পারি। বিষয়টা নিয়ে আপনারা যদি আশ্বাস দিলে, আপনারা কোনো আশ্বাস যদি না দিলে, আপনারা বাধ্যতামূলক কি রাস্তা অবরোধ করব? রাস্তা রোকো আন্দোলন করব আমরা। আপনার নাম? মনমোহন দেববর্মা, ব্র্যাকেট বৈষ্ণব। মানে বাড়ি কোথায়? রবিয়া সর্দার। রবিয়া সর্দার না? Je tini tamni bagwi oro block o phailaimani? O, block o chwng tini phailaimani hwnkha hai bata maya 2-3 mas kai tonglaikha. Bata riliya je sorkar porichalok khlai tongnai. Aboni bagwi chwng oro block deputation rinani aboni bagwi ma phaio. Tini block o norok deputation rinai? Emne bo bo thaini phaijak norok saidima? Abo to Mandai block ni bising joto jaga Mandai block ni bising to bangono ponchayat ka abla ang aswk sasukla maliya. Hwnkhe Nwng khe emne koi mas ni rok maya, tal bwswk rok maya? Ang 3 mas kakha. Bwswk rok khai man bata? 2000 khai mas khai mano. Abo bai no songsar choli tongo? Abo bai khe songsar choli tongo, ani poribar kwnwi manai ba. Hwnkhe abo se maya wng tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe iko salaikha, block deputation ma rwlainai, bata maya ni bagwi ne hwnaikha, hwnkhe phailaijak ta. Kakani mung? Nini mung? Ani bumung Somprai. Bo kamini? Budiapara. Budiapara. Bo ponchayat bisi? Theplaphang ponchayat. যে আপনারা যে আজকে মান্দাই আরডি ব্লকে যেটা আপনারা যেটা এসেছেন, এটা কিসের জন্য এসেছে? আমরা আসলে ভাতার জন্য। এমনি জোরে জোরে বলেন না। ভাতার জন্য আসলাম, 3 মাসে ভাতা পাইছে না, এর লাগি আছে। 3 মাসে ভাতাগুলি পাইছে না আপনারা? পাইছে না। এমনি আজকে কি কোনো রাস্তা অবরোধ আপনারা করবেন না? এটা তাও ঠিক করতে, ঠিক বলছে না, এখন জানি আমরা। না, আলোচনার জন্য আইছেন আপনারা? আলোচনা মানে কোনো দিন ওটা বন্ধ নাকি? এটা করছে। আপনি বাড়ি কোথায়? আমরা যে চারগড়িয়া। চারগড়িয়া। কত করে ভাতা পান? মাসিক 2000 টাকা করে। 2000 করে 3 মাসে না? হ্যাঁ। আপনার নাম? রবীন্দ্র দেববর্মা। রবিচন্দ্র দেববর্মা।